Sigui ku Polítika Progresivo, un programa informativo ku meta pa bo ta mas mihó informá tokante nos areglo di estado. Presentá pa Marilyn Moses. I nos a kere ku lo tabata un bon idea pa nos tin un programa simultaneamente. Mirando ku JJ abo ta den bo programa, bo por sali bai unda ku ta, anto nos a bin ku Angelo, bo mester a dos hende ku ta hopi aktivo riba tereno di periodismo i nos kier a bai riba e area. Kiko boso ta pensa di di laga no laga nos defini e dos kosnan prome pasobra mi ta kere pueblo di Kòrsou tin ku komprende kiko ta periodismo. Eigenlijk prensa. Ki bo ta bisa ta prensa? Pasobra prensa, si bo wak e definishon, e ta bisa bo ta loke ta imprimí, pero ta muchu mas ke esei. E ta bèrdat. La mester sta aki. En todo kaso, mi ta kere ta na su lugá si pa yama Angelo bon biní na kas akinan, na promé ku tur kos. So si no le no papia no. Bèrdat, nos a Si kana no drenta le no gewoon, papia nos a, pero nos tin mas hende huntu ku nos, si bèrdat. Korekto, Nos tin mas hende, nos tin mas si. invitado. Nos tin señor Angelo Virgini. E ta asina, bo sa acostumbrá cu mi, no? Sí, Pero señor Cesar Paz tambe ta hunto cu nos. Nos por bisa aki den nos tin cuater hende, nos ta bezig riba e tema aki ori. JJ, feliz tardi na bo tambe. Sí, un feliz tardi, Dòkter Moses. Berdad, si bo cuminsa puntra mi, e prensa manera bo ta bisa, ora bo wak e descripcion, ya caba tur cos a cambia for di esey. Hasta segun mi, ok, ya, rol di prensa hoy en dia, segun mi rol ta keda mesun cos, pero solamente influencia pa, Besta, nos tur conoce awor aki tur e media socialnan ey cu cu hasta bo ta puntra bo mes ta unda e rol di prensa ta keda, pero pa mi basicamente e ta keda e media pa informa sucesonan den bo comunidad, no. Awor, señor Virginie, kia bo lo bisa di esey? Bon, prensa, bon tardi, naturalmente na tur e radio oyentenan di Radio Mas y tambe Radio Sol Libre. Danki pa oportunidad pa ta den bo programa Dòkter Moses di Movementu Progresivo. Bon, prensa, prensa ta algu ku mi ta kere ku bo tin ku kuminsá wak e definishon kiko ta prensa i salí for di e kódigo di Bordeaux ku tin den e kuadro aki pa prensa. Cual ta na aña 1954 cu a keda estableci y ratifica na Francia na Bordeaux y despues a ractifique na 1986 caminda cu a bini cu diferente stipulacion, reglanan di dies punto of algo mas di esey kico ta defini como prensa. Ke men di bo ta yaba ki parti caminda bo tin cu trece noticianan veridico, bo mester tin fuente, bo mester ta weer en wederhoor, hoor en wederhoor den e caso aki. Y banda di esey, manera Juni a bisa, bo mester ta informa veridico. Na momento bo informa bo mester tin bo fuentenan, bo mester tin bo veracidad, bo datonan veridico, cu bo tin e confirmacion cu ta asina. Y no crea e ambiente cu tin awor aki di fake news. Bo ta haña hopi fake news crea ultimamente. Y den cuadro aki prensa ta den cierto forma, manera Junior Trisbo el a cambia aki na Curaçao su forma, prensa ta educa, prensa ta entretene y prensa ta informa. Ki bo ta yama prensa? Solamente nan den noticia bo ke yama prensa? Of hendenan ku ta traha komo DJ tambe bo ta yama ta forma parti di prensa? Esei nos a kohe bente tur eseinan riba den e parti aki, pero eigenlijk tin un definishon pa loke trata e parti. Segun prensa ta hendenan tur ku ta traha riba noticia informando noticia radial, televisa, audiovisual of tambe skibi den e kaso aki. Korekto. Si. Pasobra ta einan ta bia definishonnan, no? Bo tin e prensa, manera ora nan bisa bo dia di prensa. Maneshi lo ta bisa bo a kue tur benda den otro. Pero bo tin e prensa anto bo tin loke nan ta yama media. Bo bou di kual prensa tambe ta kai no. Bon prensa e berdad prensa ta ta media eigenlijk bo bisa prensa ta un media imprimi. Atrobe nan ta bisa bo imprimi lokual ya kaba no ta e kaso. Pasobra manera Angelo a indica awor, ora bo wak e codigo di Bordeaux cu tur eseinan, e ta bunita, 54, 86, ainda e desaroyo cu nos tin actualmente no a drenta. No. Correcto. Ke men di, ay, but pero, pero, un cos si, no, Hopi di un nos cos no si. ta mantene nos mes na codigo di Bordeaux aki na Curaçao. Correctamente. No, no, nos ta bai E, bisa, e bisa no bai base, futuro. no, No bai futuro. correctamente. Anto un cos si, no, e, e, e base, e fundeshi si ta keda mes cos si, no. Ok. Por ta e, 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 e medio pa cual e mensahe por yega, A cambia masha hopi, pero e base corectamente manera Angelo ta bisa e ta keda si e cos Ok, mester bo. veridico. Awor e tema djawe ta. Prensa i polítika. Nos a kue nan dos pone huntu. Ke men di ta un tema ku nos laga nos splika tambe kita polítika. Señor Pasa, mi ta duna abo e palabra p'esei. Sí. Bon tardi tur e gentesnan di Radio Mas i Radio Hoyer. Kontentu di ta huntu ku boso. Hendenan grandi ku mi tin masha rèspèt p'e den mundu di prensa. Alright, awor nos ban wak ki bèrdat e relashon di prensa i polítika. Segun mi nos ta papia di polítika Ta e manera ku den un sosiedat òf un komunidat konfliktonan di interes di gruponan òf individuonan ta yega nan derechi. Na mayoria bia via un negosiashon riba nivel di e komunidat òf nivel di gobièrnu. Anto e relashon entre nan dos ta masha importante. Tur dos mester otro. Prensa mester di e politica y e politica mester di prensa. Anto e nan ta e constrain, e forsa entre nan dos. Mi pregunta eigenlijk ta, ta cua ta riba? Prensa ta riba of ta gobierno ta riba? Bon, laga nos, mi ta pone un remarke hunto kesey mesora. Nan ta yama prensa vierde macht. Sí. Ke men e poder, e di kuater E di poder. kuater poder, sí. Sí. Awor dikon ta e di kuater poder? Pasobra den demokrasia nos konosé tres. Pero e di kuater poder, pasobra hopi bia prensa, loke bini den prensa, loke prensa tres dilanti i prensa ku a kos tene, e e pone un direkshon riba dje. Den e kuadro aki ta tenemendo kuenta kuné ke por kambia bo direkshon di bo pais kompleto. Esei Anto, sigur. lòs for di bo politika, ke men prensa por pone politika kambia direkshon. Ya, awor nos sa ku, nos kohe un ehèmpel awor aki, Kòrsou ta den un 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 lembo ekonómiko malu. Nos ta den un situashon ekonómiko, ami ta bisa un ekonómiko malèse. Awor aki e preshon ku tin den prensa a pone e gobièrnu awor aki tambe man na kabes, nos tin ku hasi algu, nos tin ku bai kana un kaminda awor aki pa sikiera duna e pueblo aki un punto ku, ey, nos ta saliendo for di e ekonómiko malèse. Pero aparente tur kos ta kai riba Bo mira bo aki gobierno sla tras di sla nan ta haña, sla tras di sla den e lokenan ku ta pasando i prensa ta keda riba e kosnan aki pasobra kada kos ku gobierno bin prensa ta bin wak kritiko e tin e tin valides e ta un kos pa bienestar di pueblo pasobra ora ku tur hende ta nos ke sobrevivi wak kon kaya ta awe bo bai den un banko normalmente banko sa ta druk di fechanan asina aki bankonan ta ketu ya bo bai bo bai otro Prensa Ta riba politica? Prensa no ta riba prensa ta ta yuda dirigi e direccion di pais. Bon, awor laga nos pa e prensa lo mester of prensa ta? Pasobra wak, no, bo por bisa prensa lo mester dirigi Prensa ta direccion. watchdog, prensa ta e e e esun cu ta vigila e situacion pa pueblo. I si si situashon pa pueblo ta un kaminda ku no ta kana bon prensa tin ku ku yudansa di pueblo tin ku pone e e e politika of e politiko bai den e direkshon ku tin ku bai. Si. Ami ta konsider'é simplemente manera e ta bisa, nan ta bisa bo el a bira e di kuater poder. Si e ora bo bisa bo el a bira e di kuater poder, ta simplemente e e e driehoek di Montesquieu ei Un kos a pasa kuné. Mi sa si nos tin ku yam'é virkan di ken. Pasobra en todo kaso e tempu Montesquieu bin ku su driehoek bisaba e tres podernan ei, tambe nan tres ta lòs for di otro pero ku ta yuda kontrolá otro. Ehekutivo ku esun hudisial. Ke men di, pero entre tanto en bèrdat ta bia di kuater poder ei. Ke men segun ami e di kuater poder ku nan ta yama prensa ei, e tambe bin kai huntu kuné. Dikon? Pasobra e mesun prensa ku ta Controla na modo di bisa kiko e politico ta bisa si e ta real, ey e cos ta berdad, e tin base, e por e ta realisabel of mas cu tur cos un rol sumamente importante kiko e politico a bisa ayera anto kiko e ta bisa awe. Bon, cu e tecnologianan djawendia e ta facil, bo ta bay bek, bo ta cue bo grabacion bo ta bin pone. Corecto, bo comprende pero kiko ta den mesun rosea. Ta e politico ta esun cu ta fiha maneho cu por tin su influencia riba e prensa y tambe. Ke ke men di ta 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 esey mi ta bisa no. Ey nan nos tin cu bin caminda bo tin libertad Di expresion. di expresion sin wordo censura door di gobierno. Korektamente. E ta funciona? E libertad no bira, mes bira libertinahe si. No. No. Esei no ta di kos. acuerdo. Tin mal uso di libertad i tambe ku ta bira libertinahe den sierto forma. Antes esei no sin tene kuenta kuné. Pa mi na bo ehèmpel, no? Pa mi na bo ehèmpel di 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 kiko mi kimen ku influensia polítiko. Nos tur por a mira kuantu guera ta tin último ei ku asuntu di transmishon di reunionnan di parlamento. Korekto. Ya. Guera riba e kos, guera, pero ta un desishon ku ta gobièrnu tin ku tum'é. Supuestamente, no, supuestamente òf gobièrnu, parlamento, no? Parlamento. Parlamento. Pero, pero atrobe no, supuestamente, supuestamente. ku ta tur tur media ta bini ku nan nan proposishon, ku nan kosnan aden, supuestamente. Den e destaho públiko. Korektamente, den un destaho. Pero di un manera òf otro e kos ta biba serka tur hende si ku nan sa kaba ken ta bèñ'é. Bon, Awor, esei ta pa bèrdat. ki motibu bo ta kere? No, Bo ta pero komprende wak, kila pa bo mira no, ta unda bon pa mi, polítika ta bon ku pa mi splika, ta bon pa mi Sí, splika sí, sí. pasobra wak, media no stay pa informashon tambe, ku ta un komishon fiho di parlamento ta tuma e desishon. Anto esei ta di asuntunan doméstiko. Un no ta tur parlamentario ta den, ta un grupo di parlamentario ta den. Anto pa mi bisa bon kla, tur ta di koalishon, un so ta di oposishon. Anto ta nan ta tuma desishon riba e tipo di destahonan aki. I en bèrdat, media, bo ta puntra bo mes e ora ei, awor bosnan tur komo media a pone bèrdat riba mesa pasobra pa e pueblo, bon ya, por ta ta mi ta disidí, ta mi ta disidí di di wak asina aki, pero ami ta kere bèrdat tin ku subi mesa for di media. E ta korekto? Klaro. Klaro ku bèrdat tin ku subi mesa for di media. Bo mende? Pero te nan tambe nos ta kai kòrtiku, no? Ta bèrdat tin ku subi mesa, pero nos no tin impreshon ku esei ta semper e kaso si. No. Wak, den, mi dami e ehèmpel ku Juni a trese dilanti ora aki. Mi ke mende den tur komishon fiho di anteriormente semper e repartishon ta mas tantu koalishon ta forma parti di e bisa di hopi dje komishonnan muchu mas. Mas di mas peso na na modo di papia den e kuadro aki i nan tin un sei. Meskos bo ta mira esaki den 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 komisariadonan di di kompanianan tambe den e kuadro aki. Pa pa loke ta trata e bèrdat semper tin ku subi mesa i aki na Kòrsou bo mester tin prensa investigativo. Si bo tin prensa investigativo anto bo por saka e bèrdat. Ya hopi bia bo tin diferente diferente parti bo por tin un hende den bo redakshon kaminda e ta bisa eksperto riba finansa abo ta esun ku ta hasi investigashonnan rondó di asuntunan di gobièrnu bo ta bo ta e reportero di kasonan di gobièrnu bo ta e reportero di korte anto si dado momento si si kada redakshon por tin esaki anto bo por saka e bèrdat muchu mas lihe pero e realidat na Kòrsou ta. Realidat na Kòrsou ta, tin hopi medio di komunikashon, tur tin kome fi mesun bolo, bo no tin hende sufisiente hende kapasitá pa hasi trabou manera mester ta, i banda di esei tambe hopi redakshon ta masha chikitu, paso debí na e kostonan, e gastunan ku esaki ta trese kuné, bo ta ña bo ku no por karga un redakshon grandi ku ta sierto medionan so. Anto esei ta stroba henter e desaroyo. E ta, esei ta e úniko bèrdat ku tin ora bo papia di prensa aki na Kòrsou. Wak, hopi bia nos tin e tendensia di wak kiko ta pasa rondó di nos, loke ta masha bon mes. Pero aki na Kòrsou e ta sumamente difísil. Awor ke a kuminsá un par di aña pasá openbaarheid, kaminda bo por bai, bo por bai, ya, tòg haña algun dokumento na Kòrsou, pero ta keda e parti ketu bai ku. Ora nos mira internacionalmente, e medianan ei, ora nan ta papia di nan, nan, nan parti di redaccion, nan tin e expertonan riba cada un di e, e, e disciplinanan, cada un dje areanan, ke men economia, nan tin un hende cu ta hende, e hende ei, mi ke men di ta, ta, ta versa, no, pa loke ta economia, un otro pa finanzas, un di deporte, un di. Un kos, no opstante djesei, ora bo wak kada un investigashon, anto dikon? Pasobra nan ta bisa bo tende, mundialmente, ora bo wak prensa den su totalidat na mundu, ta ser dominá pa tres famia. Ta nan ei ta doño di tur e diferente medianan. Anto einan ta bin loke Nelson Pierre a yega di bisa un dia, si mi ta kiboká segun mi sita, Nelson Pierre a yega di bisa, e ta bisa tende, wak na Kòrsou. E ta bisa bo wak e medianan ku ta number un, ku number dos, ku number tres, ku niun di nan un ta realmente un hende di prensa ni nada ta doño no. Ta un hende ku ta den kompletamente otro negoshi ku kisas a mira e media komo algu mas Pa generá. Korekto. Pa generá awor, wak, ta punan diskutibel pero ta realidat si no. Anto ta bisa bo tende ta nan ei. Pa colmo ta esunnan den top. Pero bo ta mira, djis pa mi por ilustra no, tok bo ta yabo aya afo internacionalmente, bo tin tur e hendenan in place, pero sinembargo domina pa tres famia. Ok, pero, pero laga mi check toch un cos. Si. Den e situacion ei, prensa por ta e spreekbuis pa e ciudadano? No tur bia. Anto ta esei mi ke ilustra no. Pasobra ta interesnan ta kuminsá hunga ròl, no? Tin prensa kumprá. Ta interes, sí, ta interesnan ta prensa kuminsá hunga kumprá. ròl, no? Sí. Serio. Tin prensa Sí, kumprá. claro, no? Bo ta mira Prensa mundialmente, ta kumprá. tin prensa kumprá. No, pero Wak, wak, tin nos prensa, laga tin nos prensa, ta- mi ta usa un palabra awor aki, no? Tin prensa aki, no, tin prensa ku ta prostituí. Si mi tin mas ku usa e palabra aki. Correcto. Bo komprendé? Ok, ok. Mi ta wai mei ku esun ku ta na mando. Mi ta bon ku bo awe, mi ta busca di drecho ku bo awe. Mañan Dios ke otro ta subi, mi ta wai mei ku bo. Ke men di, tin, tin hasta prostitushon den prensa. No, Pero esei franco, sigur. a mi ta papia kon No, no, pero nos ta iba papia kosnan franco. Pasobra net, promé ku bo yega einan, Juni, mi kier a bisa bo ku, wak, mesun kos ku bo tin den politica, pasobra bo bisa komersio, si bo wak internashonalmente, komersio, famianan, a penetrá den polítika, pero nan a penetrá den prensa tambe, pasobra manera bo bisa den tur e podernan, ta kuater podernan ta, ke men den tur e podernan tin penetrashon. Anto esei ta influenshá bo produkto. E ta influenshá bo komportashon tambe, pasobra manera señor Virginia a bisa awor ei, el a bisa ku tin prensa kumprá, ami ta bisa bo bon flat, tin prensa no ta publiká sierto artíkulonan. Ke men di un otro si ta publik'é, esun no ta publiká. E ta skohe kua e ta publiká ku ta favoresé e, laga bisa, e resultado ku e ke logra. Korektamente. Anto yore nos no ta objektivo. Anto te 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 esei mes mi kier a splika den tur e ehèmpelnan ku mi a kohe, no? E ta masha difísil, si. Awor aki na Kòrsou un polítiko mester di prensa. Claro, Sí. Lógico, claro, lógico. claro, Ah, claro, claro. Un político sin prensa e no por, e no por logra. No Ke por mende un político e tin ku hasi su su relashon públiko via prensa. Ya, e tin ku laga su bos resoná, e tin ku mustra riba riba sierto posi posibilidatnan den den komunidat, kos ku ta pasando den komunidat. E tin mester dje prensa pa trese su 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 ponensianan. Den e kaso aki e mester un polítiko tambe ku por traha ku tur prensa. Bo komprendé? E mester por traha ku tur prensa. Bo sa tin polítiko ku no ta papia ku sierto prensa tampoko. No, pero esei tambe ta robes. Wak, no sa e Tin awe ku ta ni tei mas riba nan puesto pa motibu di arogansianan ei. Korekto. Wak, un kos ku Bonochi maya nan. den un training, no aki na Kòrsou, tempu mi ta den eksterior, maya un training di media. Anto e training ei ta, tende, e hendenan aki, bo tin ku usa nan. Usa e parti, no wak e parti negativo di nan, usa e parti positivo. Anto Ke wèsei e ta kua dje banda nan? Ken tin ku usa kua parti? Mi mensahe tin ku yega. Sí, e polítiko. Ah, ok, e polítiko. Ok, Sí, de kaske, ok. ami ta Sí, piando sí, sí. for di e punto di For vista di di e polítiko, polítiko. ok, Ke men di ok. mi mensahe tin ku yega, ke men di mi tin ku usa e media di tal forma ku mi mensahe ta yega. Si mi ripará ku mi mensahenan no ta yegando, anto e ora ei, ora mi ta stòp di purba. Mi ta sigui purba, pero mi ta pone mas atenshon na e kanalnan ku sí ta abrí. Esun ku tin un un opstákulo ei, nos ta wak kon nos ta traha un bypass riba dje. Si bo, si bo ta trahando ku den prensa, no? Dado momento. Por ehempel, mi ta, mi ta entrevistando señora Moses. Of mi ta, mi tin cierto relacionnan bon ku Moses den cierto sentido. No por asina mi ta traha den prensa ku señora Moses tin algo ku no ta Den e e e kuasi algu ku mi mester por kritiká, mi no por kritiká. Mi mester por kritiká anto keda bon kuné. No ta asina tampoko ku despues di mi a kaba kritiká señora Moses, papia ku señora Moses, mi tin ku bai ata nos awor den un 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 bar òf un diskotèk ta dal drinks, ta gosa huntu ku otro. No, bo no ta bo no ta bo no ta bo no por hasi e tipo di kosnan asina si bo ta un prensa realmente si bo ta realmente neutral, bo ke hasi bo trabou manera bo ke. Mi por esei mi por ta bati glas ku niun polítiko. Bo comprende? Nos ta cuminda otro, nos keda bon cu otro, pero mi mi no ta bay sinta relaciona, bira amigo cu basura tipo di cosnan ey. Pasobra den mi trabou mi mester keda sneki si. Right. Bo Ok. comprende? Pero bo por bati e glas ey anto keda stay straight? No, te esey mi ta bisa, wak, e cos e no ta start. Mi ta bisa, mi por ta bon cu bo, pero si bo haci algo mi tin cu trece pa bo keda bon cu bo. Pero kita pasa aki na Correcto. Curaçao, asina bo critica un hende of of bo bisa un cos un tiki robes, E hende por tuma bo na malu, pero su tras ta bin e gremio di hende ku ta su tras, ku ta su konsehero, no sé, ta bai yen'é ku kos, anto pa sera, pa Pero busca sera eigenlijk un bo politico por rabia ku niun hende. Bo mester di hende. Un bon politico no por rabia ku niun hende. Bo mester, bo mester pensa di tin hende no a bisa bo, awor aki ku nan no ta den gobièrnu no morde papia, nan ta ku e telefon mesora papia ku bo. Asina nan bira minister of kualke posishon haltu, ni maske bo yama djawe te mañana ta koe mas. Tin hende ta bon ku bo por aki tambe den gobièrnu, por ehèmpel, ku ta bon ku bo semper koe bo telefon. Ora bo yama nan woki nan ni nan ta kontestá bo. Ah, a ta un bèrdat, wak. La la mi papia pa mi, no. Manera Angelo ta bisa su parti ni, ku tur mi ta di akuerdo ku de ful, bo tende? Mi ta di akuerdo ku tur ful. Tin un minister aktual, sintá den momento aki, ku bo yam'é un dia, mi di ku nan, mi amigo, E próksimo elekshon ami lo bai un kampaña pa hende no vota pa bo, pasobra mi di ku Nemo mi tin mas na bo komo amigu ku komo polítiko. Anto lo mi ke tin bo bèk komo amigu no. Pasobra manera lo ta bisa. Birando minister ayo. Cambia completo. Bo ta haya, bo ta haya Un mas. draai completo, sorry, un Pero draai pero completo. un un hende cu un relacion como hende cu semper nos ta tin ta combersa cu code pero como minister lubida. Anto bo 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 no por si'e pero ami ke papia pa ami den caso pasobra mi ta kere finalmente den tur e bay bin di prensa karakter propio di e hende tambe ta hunga rol. Awor Dòkter Moses a puntra awor ok pero bon por dal glas ke hende anto hasi e trabou? Ami lo bisa si esei e mester ta. Pero pasobra e no Ami lo ta, no si. ami por ehèmpel ta e hende ku ta evitá di ta den kua ambiente kaminda e hendenan ta. Esei ta ami. Ya, asta ora nan invitá mi, mi ta sòru di No no bai. ta den kos Bon, ei. ya, wak. Pasobra e e mester ta esun ku dòkter Mons ta bisa, e mester ta esun ku bo mester por dal e glas. Anto mayan Dios ke meinta. Mi ta lanta awo e ta pasa den politiconan si bo tende e ta pasa den politiconan nan bo ta bo ta tende nan ta bati otro den parlamento se ah bo sa bo maya sa bo coy ya mi tin cu hacié pasobra ay bo hori bo hori pero tene cuenta si mayan Dios ke e ta pasa den politiconan E ta pasa pero pero ami no ta para atras cor esei entonces tampoco. esei mi ta bisa karakter di cada Ami no ta hende para atras esei pasobra Correcto. no karakter di den cada hende. den Amo experiencia cu mi propio wowo, mi kere bo tambe experiencia bayendo for pa cubri cierto viahenan di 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 pa promove economia pa Kòrsou keseinan. Bo bia bo ta tin parlamentarionan tambe ta bai huntu huntu ku nan pa nan tambe por di parti di e komishonnan ku nan ta den pa por vigila e situashon i mira ki ta pasando. Parlamentarionan ku ta bisa liña rekto kontra otro pero ora bo mira nan afó bo no ta keda liña rekto kontra otro. Ta huntu nan ta, nan ta keda den mes hotel, nan ta kusena huntu, nan ta sali huntu, ta huntu bo ta. Señor Virginie bo Esei ta ta kos ku hopi hende hopi hende ta bisa bo ta mira politika ta un kos. Awor ki mi ta bati bo, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta. Of mi ta usa prensa pa bati bo. Of mi ta usa prensa pa bati bo, of mi ta usa social, social media, of mi ta usa social media. E kos yega un kaminda ku ta Of mi ta usa social media pa bati bo. Exacto. Anto anochi of den biahe of ora nos ta afó, Nos ta banda nos ta ciudad den avion. huntu. Estamos juntos pero no revueltos bo ta tende. Bo sa, ora mi a drenta politica. Anto mi ta riska di menshoná su nòmber pasobra el a siña mi hopi ku dos palabra, ta señor Humphrey Davelaar. Den polítika, ora mi a drenta mi tin tende ki bosan no por mishi ku mi, bosan por hasi loke ku bosan ke, pasobra ami no tin bèrgwensa di nada, ma mi bida ta un bida habrí ke men di hasi loke ku bo ke. E di ku mi, Bo konosé Rasta Moses? Mi di ku ne si. E di mi ta hasié bo ruman. Anto, bo sa, e ora mi a komprondé kiko ta polítika. Ke men di un kos ku no ta ni bèrdat, e ta kue hink'é den un bachi hasié bo ruman. Pero Via si prensa. nos man, via di prensa Via media, naturalmente. sí. Pero si nos mantené nos mes komo polítikonan na issuesnan, issue ke men di nos por bai duro, manera mi ta menshoná un ehèmpel. Poko di ei den reunion mi a bisa ku nos gobièrnu ta funshoná den un forma di kartel. Ta yenda ku e koi personal. Pero ami ta papiando di un issue wak e kartel ma duna su definishon bon kla. Ma bisa ta un grupo di partidonan den un koalishon ku un akuerdo pa favoresé nan mes. Awor bisa mi ku mi gobièrnu no ta funshonando asina. Anto e ora ei bo sa bo ta riba un issue. Pero ta hendenan a kue bistié. Ami ta keda bon bon ku nan, solamente mi ta desaprobá nan forma di funshoná. Anto e forma di funciona ta nifica ke hende pa mi no ta un hende ku mi por papia kuné of bebe Laat mi kuné. pone esaki aki, Dòkter Moses, laat mi pone esaki aki pa ami. Wak, mi ta haña ku pasobra ku bo nos ta papiando di politica i prensa. Korekto. Sí, korekto. Mi ta haña ku loke nos politikonan ta hasi, Kere mi, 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 mi no sa si e ta si tin un balor agregá pa hende sinta skucha un reunion di parlamento. Mi, mi mester hopi sinsero den e kos ei. Pasobra manera bo ta bisa hoy Dòkter Boos, bo a sigui reunion e dia ei ku bo a trese asuntu di kartelvorming ku ta un kartel. Afro, pero wak, e manera ku nos politikonan ta funshoná, ku nan por kue e kos, e úniko kos ku mente di nos parlamentarionan ta drei riba dje, Por ehèmpel, ora ku Dòkter Moos a trese e ko asuntu di kartelvorming, no tur hende a komprondé eksaktamente ta kiko e ta. Pero awor nos tin ku ban kue e kos ei, bru'é, Brua e pueblo kuné. Ke men di no ta buska un manera. Pa sali fo'i dje. Korektamente. Si no ta ban krea un kos. Esei ta politika di Kòrsou ano 2018. Juist. Anto ta e kos ei tin nos den e problemanan tur ku nos ta tambe si no. Si, pero awor bo tin e prensa tambe. Pero nos ta yama e kos e fake news? No, no wak, kiko fake news? E, no, bo No, no, fake esei, news esei, pasobra esei ta para fake bo, news. el, Esei el ta hecho papia, ta ku el a papia bis'é. kartel. Ami ta pone mi sistema Fake news. pone, pero fake news ta por traha noticia falso Ok. riba, riba, riba pa hende. E Hopi ta un bia, rol hopi bia importante bo ta bo yabu, bis'é. hende ta indica bo cierto cosa, ey ban traha un cos, rondó dje cos aki, e tema kue, pero in keda un bachi no correcto pa nan, pa nan, pa nan Pero kere un ora cos ke pa te otro. e kos ta influenciá politica, tin hende hasta basta riba un fake news ta bai actua Pa mustra ku e notisia ei no ta korekto. So nan no ta analisá bon ta kiko ta kiko. Oké. Un kos Mi ta si. analisá, ami mi ta kai de wega nan ei. Ja. Oké. Mi ta analisá un kos masha bon, mi ta wak e teksto, mi ta wak for di unda e fuente ki a bini. Korekto. Osea, ban Oké, analis'é, fuente, ban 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 menshoná un si, kos hopi ban importante. ban profundisá riba esaki. Ta un fuente verídiko òf si òf no. Tin hopi kos bo ta mira mes, ami ta ripará nan mesora. Ta p'esei hopi bia mi ta ni papia riba nan, pasobra mi sa ta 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 kosnan ku no ku no ta bèrdat. Einan tambe bo a disidí ku bo ta hasi e notisia òf no. Exactamente. Ke mende ba analis'é, ba wak e fuente, Sí. bo di e fuente no ta verídiko, mi no ta hasié notisia. Ta esei un Mi desishon. no ta bai riba dje. Mi loke mi por hasi si ta trese e bèrdat pa bo si. Ok. Mustra bo ku loke ke sa ke trese ta un fake news. E bèrdat ta asina aki. Bram trese pa bo. Wak, ami pa loke ta loke nan ta sirkulá riba e media sosialnan ei, kere mi, mi tin ku atmití ku number un, mi ta hopi malu den atendé ku e media sosialnan ei. Ke bèn di tantu Facebook ku WhatsApp ku kiko ku tur Facebook a bira eseinan. hopi negativo. Si, ke bèn mi ta mi ta hopi malu den e koe ke praktikamente mi mi sa tende prueba di dje tabata ku ayera mi mester ta tin señora minister Suzanne Camelia Römer pero ta via un app el a avisa mi den anochi ku e no bai Anto bo yega mir'é. anto ami kere mi si ta ora mi kòrda ku tin un kos ku yama WhatsApp mi ta bai wak bèn di No, pero anto bo tin ku bai den parti. Pero Si mi si ke hasta, pero pero señor pero Joseph, mi ke hasta nos generashon. Si si. Pero wak, en todo caso, pero pa mi bini riba loke señor Paz ta indica awoy, wak, e problema ta esaki, señor Paz. E hende ta formula un cos, e ta fake news, e ta kico. Angelo manera ta bisa responsablemente ta bay busca pa sa unda e fuente ta. Manera mi interdiende ta mustra mi tur sort di cos. Yama mi, esnan cerca di mi sa pasobra mi bisa tur tende si ta un cos serio no. Ma yama mi, maske ta por bisa mi, ey Junior, mi a manda un whatsapp pa bo, wak e. Anto, pa op, mi ta bay wak. Pero e problema dje kos ta, señor Paz, ku una bes e kos i kuminsá biba, te na ora Angelo bay hasi e trabou di buska e fuente pa bisa kua ta e bèrdat, e kos ku ta keda biba ta, ha, ya, Angelo por bisa loke e ke, pero e kos ei mester tin algu di bèrdat Paso tras nos, si. nos, nos, Paso, paso e kos a kuminsá biba di un manera, anto wak, nunka bo ta logra di hasi e damage control 100%, paso Ok, semper berdad. bai, anto mi ta bisa e kos ta mas bien pa krea duda, no? Krea duda, Krea pa un duda. placer den- den- Sí, den- pa paso placer mira ende- te na ende- ora ende- abo bai buska Sí. e berdad dje kos bin ku Angelo, ta bai busk'é, pero wak, anto nos ta asina leu awor aki, ku hasta ora bo bai buska e berdad bin kuné, nan lo bisa bo, ay no, bo mester sa, pero Angelo, ya, ta, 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 dje Bo bate bin, ta, bo bin, no. bo bin ku notisia pa mi. Si bo no por pone bo nomber bou, Ya, bou di noticia cu ta bo ta esun cu mester contact bo por papia cune. Bo ta mande pa mi sin no amber sin nada, bo ta bin mande cu un mail fake, un fake mail pa mi, lubida Aruba. Bon, esey un timing. Timing ta un cos hopi importante den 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 Para tras di bo prensa. cos, bo ta Y sigui. en berdad awor si nos wak awor aki e desaroyo economico cu tin, nos tur a experiencia esaki, bo ta ripara cu Prensa tambe tin su influencia pasobra den prome bo ta haña no cos ta bayendo bon tin tal proyecto ta bin tal proyecto ta bin pero nos tin periodo tempo ta pasa cu bo ta ripara cu e desaroyonan no ta bini anto e influencia cu prensa tin nos ta ripara cu un ta tur prensa ta objetivo un ta tur prensa manera nos a bisa esunnan cumpra ta bay dune na un otro manera pa favorece nan mes y nan grupo pero E pueblo ta esun ku eigenlik ta sufri bou dje kos aki. Ke men di ora ku e mensahe no yega, esta e mensahe bèrdat yega. Pasobra mi ta kere kada un siudadano tin e derechi di haña e bèrdat, pasobra a base di e bèrdat e ta aktua. Bo sa no, manera bo ta bisa, no di Juni, pero talk shownan a tardi ta mal influenciando pueblo. Den e sentido aki. Bo no a keda lo bisa bo ya ta paso bo No, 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 mi ta duna su splikashon. No, mi ta duna splikashon su tras. No, laga, no, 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 laga, no, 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 laga mi splika, paso awe mi tabata drenta bis'é ku mi ta di akuerdo ku loke tabata papiando we, de topiko ku ta tin, mi ta di akuerdo at all. E kuenta di Ofisina di Turismo su, su, su direktor ta estranhero. Nos a tin es direktor estranhero den pasado, pero esei ta bira diskushon awor aki. Pero loke mi ke mendi kuné ta, bo ta yama ku talk shownan, Ta hende ta papia, ta papia, ta papia, ta papia, esun ku ta guia e talk show. E hende ta papiando kos robes, e ta papiando kos kens, den e kaso ku no ta kuadra ku bèrdat. Ya, e no ta korigí e hende ku e kos ku ta bisa robes. Anto e kos ta sigui biba su su bida, otro ta kapt'é, nan ta keda riba dje asina aki. Anto e tipo di talk shownan aki mi ta kondená nan. Pasobra bo no por ta si, wak, un hende papia un kos ku den Juni su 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 programa, e ta korigí nan. Sí, mi Ya, e ta tin kuminsá sí, korigí fo'i den, muy bien. no, señor ku señora, fe, einan e ta kuminsá na Exacto, korigí. exacto, sí. E ta korigí, pero ora un hende papia un kos ku no ta kuadra, bo tin ku korigí. Tende ki fo'i unda bo ta sali ki kos, bo tin sigur di dje, sí òf no. Un, bo bisa mi di unda bo sali, pa ami bai buska e ori. Ami sora mi tin kompiuter mi dilanti, mi ta subi riba riba internet buska si ta bèrdat sí òf no. Òf ku ta algu lokal, mi ta buska un di yama hende pa e bai den aire pa bisa mi kiko ta kiko. I no laga kos biba su bida. Anto e mal informashon ei ta krea e fake news tambe. Sí, mi ta sostené pensamentu bo sa. Pasobra no e atmósfera ke talkshownan sin kontrol ta trese na e komunidat ta hopi desastroso. Wak atrobe no. Ami ta bisende wak atrobe manera Angelo a sali bisa na prinsipio. Ora nos papia di prensa entre tanto Dòkter Moses a kuminsá puntra kos ei no. E prensa no, e prensa ta esun ku realmente ta trese notisia ke esei, pero tin e tendensia manera nos a kuminsá kuné di hinka e e DJ nan e kiko e anto ami no sa ki lugá pa mi pa mi ta hopi sinsero mi no sa ki lugá talk show tin den e e totalidat di prensa pa mi mes mi no sa bo tende pero un kos si ta sigur no. E tin un lugar e tin un lugar balido bo tende esei si. Si pasobra manera Angelo ta indica aworati ami tin e tendensia di defini talk show tambe anto semper mi ta bisende bo tin e talk show caminda e unico meta ta crea audiencia Ke mende no ta importante kiko nan papia, ya, basta nan papia, basta nan por papia, ke men krea audiencia. Bo tin esun ku ta bai mas leu, ku e meta ta traha riba emoshon dje pueblo, ya, ke men ku ta bai mas leu, ke men traha, habri mic, grita, ya, gaña, dal abou, sapatia, kiko, rara, ke men di traha riba emoshon dje hendenan, anto ey, ban, nos ta ban bati nan un poko awor, ya. Anto ku pa mi bai mas leu ta hasta hendenan ku basta bo paga un tiki sèn, awe nos ta bati Angelo, mayan Dios ke Juni ta paga un tiki sèn, nos ta ban bati Dòkter Moses, mayan Dios ke Dòkter Moses ta paga un tiki sèn, nos ta ban bati Cesar Paz, anto asin'ei e ta bai. Anto di otro un banda, wak, no pa nada pero mi ta instruende pa ami, pa ami, mi manera di interpretá talk show ta, Ku di bèrdat kere mi di mi kurason ku ora e kaba nos tur mester a siña algu. No, no, nos mester a siña algu for di otro. No, nos, nos, pasobra kòrda bo, nos niun no sa tur kos. Anto ami ta asta lamentá ku hopi bia p'e parti ei, ku hopi bia bo tin e hendenan ku hopi bia sa mihó ku Tantu esnan ku ta yama komo ami sintá tras dje mikrófono. Anto ku nan tòg di un manera òf otro no ta partisipá. Bon, Anto, nea, esei e, mi por e, komprondé si di un banda, no? Wak, Pasobra. sí, sí, pasobra bo, e ta, e ta difísil bèrdat, pasobra hopi biende tin miedu ku na momento ku e bai partisipá, e guera ta bira kontra dje. Anto einan mi ta haña media sosial a bira hopi bon. Manera ora ta papiando di e asuntu di ofisina di turismo ku kiko, ku ta ora ku bolbe, Pero mi di miedu bis'é, mi ta haña un kontribushon di otro kolega, empresa Alison Manuel, ku ta mand'é, pero e ta mand'é via app, mi ta bisa ami, Johnny, pero bo sa tene kuenta ku tal. Korekto. Anto e kos ku Angelo ta bisa woi ku, ey, manera ora den ta di akuerdo ku otro, Por ta ta. kosnan ku nos ta hasta papi'é. Sí. Korekto. Ami hopi bia te ora Si ta Angelo ta sano, duna un si ta notisia, sano. bisa un kos, mi ta bisa ami, Angelo, ami ta di akuerdo ku e kos ku bo ta bisa ei, pasobra tal ta tal, anto te ora nos por diskutié, mi ke bai masha largu, no. Anto tin ora asta na final keda den desakuerdo ku otro riba e Agree to punto ei, disagree. pero korekto. Bo ta komprende pero Ke respet, ke respet. Si, si, pero atrobe e e e e e ròl di prensa, e e e e prensa tin un ròl sumamente importante pero atrobe ami tin e tendensia di bisa tur ora media òf prensa ta mesun vulnerabel ke politiko. Pa ki motibu? Paso mesun kos ku e politiko ta dependiente di e kapitalista pa. su partido polítiko òf su kampaña por bai, e prensa ta mesun dependiente di e kapitalista ei pa su media por drei. Sí. Ke men bo ta komprondé unda mi ta busk'é? Ke men di anto ei den esei ta e punto di mas delikado den e funshonamentu di tantu e polítiko komo e prensa. Awor den esei ami ta drenta pasobra mi ta kere netamente mester kambia mentalidat di nos pueblo riba e área ei pasobra komo partido bo no por ta dependé di un kapitalista ku ta wak su interes promé. Ke men di e ta finansiá bo pa su interes, no pa interes di e pueblo. Ami kualke hende tin mag di finansiá nos, pero nan tin ku sa si ku nos ta bai pa interes di e pueblo. Ke men di ora bo finansiá ta pa nos por kana hasi e trabou pa nos tur Sali bon fo'i dje. E importa ku ora bo financia mi, ata mi para den parlamento awo, anto mi tin ku keda paso un telefon a drenta, anto e ora e kos ta keda manera nan ta bisa bo fo'i orea pa orea pa orea, nan tur hende nan ta bisa no bo tin ku vota pro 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 pasobra tal hende di pro. Pero bo bo no a wak bo no a tuma e pueblo na bista e ora ei. Anto esei ta algu ku ta stroba un pueblo su desaroyo. Anto den e caso di media boso ta depende di propaganda, E mesun grupo ei. Atrobe. E mesun grupo ei. Esei ta un punto ku hopi biaha hopi biaha por yende tene kuenta kuné ku bo tin bo tin un redakshon. E redakshon ta traha pa un radio emisora òf pa un kurant òf pa un televishon. Bo tin ku wak e trabou di redakshon sèk komo su trabou ke ta hasi. E tin nada di aber ku e propaganda ku bo ta pone si òf no. Si bo kompania hasi algu robes òf algu ku no ta bon anto ku bo no ta gusta, a skibié bo tin ku tum'é den e trènt ei. E media ta hasiendo su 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 trabou den e kaso aki. Pero ki bo ta haña atrobe? Aki nos tin bintinuebe radio, nos tin kuater televishon, nos tin seis korant. Bo tin un kandidat kende ta hasi burgerjournalistiek riba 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 social media. Esei tambe a bira algu in burgerjournalistiek. Riba social media, anto ku nan ta depende tambe di sierto propaganda ku ta keda paga nan pa nan por hasi nan nan skibi pa etcetera etcetera. Anto ki ta pasa? Hey, si mi bai hasi algu malu, bo ta haña, anto hopi bia bo ta haña bo tin bia ku gerensha di e e e e kompania ku bo ta traha p'e tin mai bin bisa bo, ey, bo sa, laga nos wak e kos aki bon otro bia, tene kuenta ku esaki paso Nan por bisa bo. Pero tin gerencia, anto caminda ami ta traha na radio ami por bisa bo, no ta mete at all cu redaccion. Ami ta hasi Haci tremendo. bo trabou mane bo ta haci. Tremendo. At all, haci loke bo ta haci. Esey mi ta traha p'e. Un ta bisa bo tene aki, mi no ke bo papia cu kende, no entrevista Juni, no entrevista ken, si ta pone propaganda aki nan, no si kico, no si saya. No, pero e ora ey bo no ta dunando un un noticia of un informacion objetivo tampoco. Pasobra mi ta kere e pueblo merece su respet. Den e sentido ku e mes tin mag di forma su opinion. Abo no tin mester form'é pa mi. Bo por duna mi bo punto di bista sí. Anto mi ta tende di di señor Jozef tambe. Nan dos mi ta bisa bon, pero tin un kos ku no ta kuadra, anto mi ta bai buska informashon pa mi sa kon mi ta forma di mi mes. Sí, Anto esei mi ta kere nos tin ku keda stimulá. Bai tin biaha bai tin komo dos korant, un di redu, un di no redu. No, pero sí, sí, pero wak, lo, lo, loke ta bon, no? Ami riba su mes, mi, mi ta haña esei bon, pasobra, por ehèmpel, ami semper, semper, semper a motivá tur hende bisa nan tende, skucha tur kaminda ku bo por, Korekto. lesa tur kaminda ku bo por. Awor, personalmente, ami sa lesa korant. Ya, semper mi bisa esei personalmente, no, Mi por ami, mi, komprendé mi esei sa, mi no tambe. sa lesa korant. Pero, Pero. Pero loke ta skucha si, esei si mi ta hasi kontinue. Anto kere mi ku mi ta skucha tur kaminda. Pakiko? Pasobra ta esei ta yuda bo balansa bo kos. Anto kere mi, ki ora mi skucha, m'a siña algu. Asta kon e trabou no tin ku wòrdu hasi. Asta esei bo ta siña, bo tende? Ora bo skucha, pasobra bo por skucha sierto media, no? Ku ora bo ta skucha loke ta pasando ei, ya. Anto tin ora lamentablemente ku hendenan ku tin milai den prensa no. Ku kos. Anto e ta asta siña bo kon prensa, funshonamentu di prensa no mester ta. Ke men asta esei bo ta siña ora bo skucha tur kaminda. Anto meskor ami wak sin niun sin niun bèrgwensa sin nada ami ta instruí hende manera por ehèmpel ami ta gusta skucha un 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 Zimmerman ya otro kolega. Pakiko? Ta un hòmber versá den loke ta finansa kiko kiko me si e ta bai papia, mi sa. Pero mi sa tambe ku despensa, mi sa tambe ku okey, mi ta skucha e. Pero mi ta skucha un otro eksperto ya banda tambe. Bo ta komprendé? Ke men di tur, mi ta bisa bo ta siña fo'i tur. Ta mesun kos, riba un djadumingu sigur ku ami no ta bezig, klaro ku mi ta skucha Angelo tòg. Bo komprendé? No, pero Anto. mi gosa loke bo bisa ku bo ta skucha tur asta kon e no mester ta. Si, pasobra bo So ta tin siña un hopi kos, bo ta No, siña pero asta kon tin tin un bo dicho no ta tin bisa hasi e bo, trabou no. tin un dicho ta bisa bo tambe, Si. pick sense out of nonsense. Si Ke bo no men skucha di bo kompetensia, asta, bo bo si. bo no sa kiko ta kiko. Ami no mi ta kòrda di otro no. Ta riba scan mi ta primi mi radio, keda keda scroll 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 Sí, scroll, te ora mi wak ta bo ta te ora mi interesante. ta tap. Anto manera manera nos nos trece dilanti, prensa bo tin ku bo tin ku distingui, ami ta kere fiel fielmente den esaki, e trabou di redakshon te hendenan ta hasi e trabou di prensa. Ya sobrá ku bin traha ku ta DJ òf ki bo ta hasi otro, no ta e trabou di prensa den e kaso aki, simplemente bo ta un DJ animador na un radio, ya, òf na un. Planta di televishon bo ta un presentadó di kualke programa leuk den e kaso aki. Den korant hopi bia bo ta un periodista kompleto, so ta skibi bo ta skibi diferente rubrika, diferente pagina. Pero bo ta ña bo ku awendia tur hende ta bira kuisa presentadó, tur hende ta bira lokutor, tur hende ta bira nieuwslezer òf kritiko pasobra ami ta masha kontra ku bo redakshon ta trese algu den publisidat. Trabou di bo redakshon a kaba. Por ehempel, Juni a kaba e traha shetor di anochi, ta subi DJ Chris por ehempel aki, si. Ta subi DJ Chris, DJ Chris ta bin ku un komentario riba e notisia ku Juni bini. Unda ta sali? Esaki ta sinta Kòrsou. Ta sinta Kòrsou. Bo komprende? Ta komensá. Ta sinta Kòrsou. En bèrdat e idea na e bruashon ta paso loke Angelo ta bisa ta sumamente bèrdat. Wak, mi tin ku atmití ami semper bai mi a bis'é na boka grandi. Kere mi, ami na radio mas aki mi ta sinti mi na kas, anto semper mi a bis'é na boka grandi pasobra kere mi ku gerensia no ta mete den loke ta notisia ni talk show ni nada pasobra mi a bai un tiki mas leu pasobra mi sta tende ami e dia ku nan lo mester bisa mi kiko mi tin ku hasi mas stop. Pasobra ami no por funshoná así. Esei ta bon tremendo. No, no, kere mi wak, ami, mi no por funshoná ku loke niun hende ke pa mi bisa. No, ami ta Ami kere mi, mi no por. Ami ta kere di homber liber. E ta parti di mi karakter, si. Hende liber. Si, si, si. Man, e dia ke algu si ta mester sosolá, sosodé ta nifiká ku Juni Jozef a stòp. Pasobra mi no por funshoná, kere mi, ami no ta sirbi pa bisa loke niun hende ke pa mi bisa. Mi tin den prensa, mi ta sinti mi hopi orguyoso di dje. Mi tin mes tantu aña ku mi yòmber tin na bida den prensa, 34 aña mi ta trata den prensa, mi yòmber mas grandi. Mi tin 34 aña ta den prensa, te awe no sali ni un hende ku a pone mi rektifiká algu ku mi a bisa. Asina ta mi track record. Bo komprendé? Pasobra tur kos ku mi a hasi, mi a check, mi a double check, mi a triple check promé pa hasi Esei ta bo kos. karakter, Sí. demostra Mi no esei ta ta manda bo. kos pa loko. Manera mi ta da bo ehèmpel, awe ta tin un kaso di tiramentu ku nan a tira hende mata meinta madrugá. Bo ta mira mesora potret ta skeiru ku nomber di hende. No, no se kami si. Mientras tanto mi no tin noticia verídico, mi sa ku nan mata un hende si, pero mi sa mi no noticia verídico ku ta tal y tal hende, mi ta menshoná e nomber. Si. Ok. Bo komprendé? Anto tin hende ta menshoná nomber Pero asina ki. atrobe, pero bo ta ripara ke nan ku ta hasi kon ei, Dado mes nan Sensacion. cuero curti, pasobra Sí. ta sensacionalismo, no? Sí, Ke men di sensacionalismo cu ta cu ta cu ta sumamente peligroso, pero wak atrobe no, pa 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 nos para ketu un rato riba influencia nan tur, ya, di capital cu tur, wak ami ta kere un cos si, manera por ehempel no, na na radio mas akinan no, si tin algo mes pasobra un cos si bo ta yaba cune no, e grupo di poder of di capital of di kico, Ora ke ripará ki karakter bo tin, seka tur hende ta purba influensiá bo gerensia ku Sí, doño si e ku bo influensiá ta dje abo, e ta ta bai dje nan e ta ta mal. kuminsá no. Sí. Anto ta wak ta Esei e ta pasa kos den polítika tambe. Juist, anto e Sigur. kos mi ta apresiá por ehèmpel seka nos na Radio Mas, si tin algu mes, nos direktor Natalie e ta bisa, ey Juni, konta bo, bo bo tin un tempu, un momento, puntra e kos, tende, mi a komprondé tal tal, kiko e kos ta Juni? Anto skucha e kos, ah, ok, m'a komprondé. Fui ku skol di No. radio sali. Brief? Fui ku skol di radio sali. Korekto. No, no, korekto. Skol di radio hoor. Sí, sí, wak. Sí, ta Wak, asina ta, ta, asina einan, siempre ke bisa. men di, wak, ta di mas leu ku por yega, mi ke men di, ku si tin un kos, pasobra ku ora bon, e influensia ta asina grandi, no? Ku si nan sa ku nan no ta haña abo direktamente, nan ta purba manera di ehersé influensia. Unda ku tantu, mi por mi por kue ehèmpel no, dia ku mi a kita mi sosten for di gobièrnu, mi ta kòrda bon kla, mi mes a apstené di komunikashon, keda mas trankil posibel. Pero ora ku nan a kaba di hasi nan ònderzoek, ku nan por a bin kla, nan di no. E e ta un politico sin experiencia. Ta asina nan hacié. Bo comprende ki meni atrobe bo ta bay trece un pensamento dilanti cu no, nos ta bon bon bezig, ta e no tin experiencia. Anto esey tambe ta media. Esey tambe ta media influencia, no? Anto mi ta kere cu pa nos pais bay dilanti nos tin cu cuminsa realisa Ku sierto komportashonnan ku no ta kumbiní nos, nos tin ku laga nan kai. Nos tin ku laga nan kai pasobra nos tur ta bayendo atras. Awor aki e ekonomia ku nos tin stanká aki òf no stanká, e ta koriendo bai atras. Nos tin ku kuminsá wak e podernan ku berdaderamente por tin influensha, usa nan di un manera positivo. Ami ta kere nos Mi tin kere bisa un kos, no? Papiando ku boso, dialogando ku boso riba e tema ki prensa i politika, mas un pensamentu ku eigenlijk nos tur So politica y prensa tin un trabou di haci. Nos tin un trabou pa fortifica e comunidad pa e por haña un balansa pa e por huzga kico e mester kere y kico no. Y segun nos mester cuminsa fe na school pa educa e studiantenan cu ta creciendo kico ta noticia y kico ta politica. Pa nan por hasta fin di temporada e dieseis, diesete ai, nan por crea un habilidad Bo sa, pa huzga. Loke bo ta trece, bo ta trece realmente e berdad, manera e mester ta. Pero ami sa di scolnan caminda cu cierto docente nan ta afilia cu na cierto tendencia di cierto partidonan politico, cu nan ta coge e influencianan aki trata na indoctrina e muchanan cune den scol, den nan les. Bo comprende? Pa mustra nan cu en bes di bo splica historia, politica, manera mi sta, no, bo ta indoctrina nan cu bo filosofia. Bo comprende? Si, correcto. Pero esey ta pasobra no tin un curiculo. Pasobra si bo tin un curiculo, bo ta bay splica loke e curiculo ta pone cu bo ta bo tin cu haci. Anto e ora ey e persona mes, anto algo mas cu nos hendenan mester siña pensa, forma nan opinion pa nan mes. Esei ta algu ku nos a kai hopi tras den dje, anto nos tin ku sòru pasobra serka nos enta ta ku eigenlijk si bo ta tin moe opinion bo ta falta rèspèt. Anto nos tin ku kuminsá realisá ku no ta falta di rèspèt. E hende a forma su opinion a base di e informashon ke tin, anto a base di esei bo por kuminsá un diálogo ku e hende. Awor si bo no tin bo mes opinion bo no por papia. Bo ta keda tende so, bo ta wòrdu indoktriná, anto e ora ei bo ta bai kana manera e hende ta bisa ku bo tin ku kana. Ok, ok. Mi ker a pone algu seka. Aparte di esei, na kas nos mester tin momentonan kaminda nos ta sinta papia komo tata, mama, ku yu, ku ruman over di un tópiko. Sí, pero, pero, bo sa, señor Paz, loke bo ta papia ta tur e idealnan ku mi ta kere nos tur ta mesa di ta di akuerdo. E ta ideal, e ta ama lanta asina. No, no, korekto, ta tur. Sí, e ta ama lanta Mi ta asina. trata, bo ta inda, mi ta inda, por ehèmpel, Mi ta asina ami, ami ku, ami ku Jorick, por ehèmpel, nos ta diskutí riba, e ta mi ku siete pone su idea riba mi, mi ta aki, nos ta drenta diskushon fuerte ku otro. Sí, sí. Pero nos yega na un konklushon. No, I korekto. asta bo tin, por ehèmpel, den e kas ei varios hende ku ta vota diferente partido. Sí, No, no, den, pero, pero, den pero, mi pero, kas ta trope, asina no. mitá. No, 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 pero trope, señor Paz, berdad, wak, ta bes kono, mi tambe no, mi, mi, kue mi kas, mi famia, mane por ehempel, ora ta papia hoy di edukashon di antes, ami semper mi studiante, ami a lanta den un kas kaminda mi por a papia tur kos ku mi mama. Sí. Hopi Mi bon. mucha, tur kos. Sí, sí. De laatste kos solamente ke respet nesesario. Korekto. Exacto. Ya, ke men di nos por a papia si ta di sèks, si ta di muhé, si ta loke sea, no. Semper i kuando ke respet nesesario. Pero, awor ta bin si, no. Nos ta papiando aktualmente, señor Paz, di un, un, no un komunidat, pasobra mi a na Kòrsou, un mundu. Bo por imaginá un poko dia mi ta topa un, un jufrou hóben. Na mi ta, e ta bisa mi, amo, e ta gusta ora koriente bai. Oye, nos tur ta super incómodo ku koriente bai. Pero bo ta bin su argumento dikon? Pasobra esei ta mi pregunta, pero bo ta gusta ora koriente kon bin? Pasobra ta e úniko momento ku nan tur ta huntu. Pasobra e ora niun hende un ta riba WhatsApp, niun hende un ta riba kiko, niun hende un ta riba iPad, niun hende ta riba Game Boy, niun hende ta riba kiko. Ta e úniko momento e ora ku tur hende a baha bin abou, anto ku nan a sinta un mens erger je niet. Òf hunga dominó, Ku òf bela, ku Ke bo bela. imaginá bo? Awo ku ta mi te tata, That's mi life. ta kere mi ta saka fuse gewoon un par bia. Sí, bo ta bo ta komprendé? Paso pasobra e e e e realidat di nos a bira esei, Sí. anto. Pero teknologia ta pone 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 bo bida bira asina. Korekto, Bo komprendé? Anto korekto. ta parando ketu na esei. Nos ta tentando un era, anto mi kere polítika tambe tin un tene kuenta ku esaki di komo bisa robotisashon. Ya ku hopi kos ta bai pasa, anto si polítika no ta riba esaki, Bo ta como nen Jerry, bo ta bo ta bay cay atras. Nos nos ta tras Nos ta caba tras den caba. área Nos ta di tras caba. Pero pa politica segun ami y prensa, Y prensa, manera correcto. boso di Movimento Progresivo a pone pa politica y prensa, mi no sa ainda unda nos tin cu busca e cambio, pa ki pa ki motibo mi ta bisa? Wak, ami continuamente tambe mi ta hinca man den boezem, anto mi ta bis'é ku segun ami prensa tin e logá aki mas den situashon ke ta ku politikonan. Pa pa ki motibu? Pasobra prensa lo mester tabata esun ku lo mester a hasi su trabou kabalmente i enfrentá e politiko i bis'é tende, te esaki, te esei, te esei, te esei, Eigenlijk pero prensa ta e watchdog, no? Korekto, Sí, sí, si, sí, pasobra sí, anto p'esei, si Exacto. nos ta den situashon E aki vigilante awe, tambe, sí. ta pa pa ami e kulpabel prinsipal yama prensa. Sí. Anto bo tin hendenan na Kòrsou ta papia bo di trinta i piko ku kuarenta ai den prensa. Pero kiko nan a hasi tur e aina ei? Tur e aina ei loke nan a hasi ta purba di tene e pueblo Manso. manso, sumiso. Ya, pasobra no, Palabra no, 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 pisá, sumiso. si no bo ta negativo, bo ta kiko. Anto ki ta pasa? Atraves di e ainan ku nos a transkurí di prensa, bo ta taña bo ku medianan, pasobra e tempu ainda tin hopi media. Ta algun ta tin. Anto nan meta prinsipal tabata pa te na ora tur kos ta bayendo malu den gobernashon, di tòg pinta kifó e pueblo un situashon tòg di esperansador, e kiko e tòrne bolbe, anke ora bo topa nan personalmente, ya, esnan ku konosé nan anto a papia ku nan. Sa bo amo pero ami sa ta kiko politico ei ta bezig kuné pero e pensamento di nan tabata ku no bo tin ku tene e pueblo tog rustig pasobra tin speransa pasobra ta kuminikí ku anto ami no sa ku Nan kiko ta a yuda. konsiente di e poder di pueblo entonces ei si mi ta un hopi positivo pasobra mi ta kere un pueblo manera nos a bisa no un pueblo mester por tuma cierto decisionnan. Anto e decision ey ta ora ke tin informacion e por tum'é. Anto esey ta caminda e poder di di e cuater poder ey di cuater poder ey ta drenta, ta e informacion. Pasobra e ta haña un parti di e politiconan, pero e tin cu haña tambe di e Prensa investigativo ku ta bes investigashon ku tur eseinan. Pasá loke Juni trese dilanti ora ate ei ku prensa por ehèmpel ta e kulpabel den hopi dje situashonnan aki na Kòrsou mi ta mi ta di akuerdo kuné. Tin un algu ku mi no ta atòl di akuerdo kuné ku ta pasando den nos komunidat ta nos no ta par'é komo prensa tampoko. Aparentemente tur polítiko ta ladron. Oye, ami por bisa francamente gewoon flat cu cu mi mi no por mi por hacié pa cierto di nan, pero o dia cu mi tin e prueba mi ta bay duna un keho contra nan. Ok, awor ya tur politico ta ladron. Aparentemente bisa ta tur politico bira ladron. Ladronnan ta tur dia bo ta tende cos e ofensa ey na ey ladron paso un cos no ta cana bon rifa kende ta ladron. Paso e cos ta paso e cos ta tin ta bisa bo si esaki a kue pa pue a duna pue pero el a kue pa e mes tambe ke medi den e caso aki ta un poder un tenencia bo ta papia cos aki bo tin prueba bo tin sigur si bo un hende si un hende ta ladron bai kehe bai duna denuncia no papia anto e cos ta crea e conceptonan robes den nos comunidad cu nos no ta para anto si nos si bo sigui crea e cosnan aki tur hende ta bisa e nan ke drenta politica paso koe aña tin koe koe tin pero ok. Tin ehèmpel si bo ta mira den polítika, no riba koi kue, pero riba e posishon ku nan tin òf e loke ku nan ta haña, nan ta probechá di e situashon ei pasó ora bo bai wak despues tambe, por ehèmpel kiko nan ta tin promé ku nan haña e puesto di sea parlamentario òf di minister, nan salaris nunka na bida, nooit gedacht wel gelukt. Bo komo anto e kos nan no ta skit for dje stoel ei tampoko. Den parlamento no tin hende ku no ta hasi nan huiswerk. Tin hende politikamente bo bo den prensa bo ta not'é tambe. Tin hende ku mi ta bisa bo tin parlamentario ku asta nunka mi no a papia ku nan den un entrevista. Kasi. Pasobra bo no sa unda nan ta. Te 12.000 ei nan ta riba dje. Nada otro. Bo ta puntra mi mes, Dokter, abo ta, abo ta parlamentario, no? Un parlamentario ta bohor di bai traha su trabou komo parlamentario. Abo tin bia bo ta bai tin ta yega ni nan kantor. Bon, ya, Bo mester un parlamentario, bo bai haci un entrevista Sa ku ke bo dia me. spantami poko dia na e, mi sa. Ta sali un fake news, un usa un ehèmpel. A sali un fake news bisa Juni ku mi, nos ta bon ku Juni ta parlamentario, Juni ku mi, ami ta medewerker. Nos ta na malu ku otro. Kos sali Sí, sí. Awor ata ato ami ku Juni komo parlamentario awor ta para huntu ku mi den prensa bisa nos ta bon ku otro. Ki esaki ta? Juni ta un parlamentario, un posishon di un parlamentario ku hopi serio den nos komunidat. Sí, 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 berdad. Anto bo no mester laga fake news Sí. usa bo. Sí, pero nan mes ta degenera, degenera e posishon ei tambe. Ok, pero bin bek riba loke señor Virginia bisa kon nos ta para e kos aki. Mi ta kere nos tin ku realisá ku tur loke ku nos a hasi te ku awor aki eigenlijk a hiba nos atras. Esei nos tin ku realisá. Anto si berdaderamente nos ke bai dilanti, ta nifiká ku nos no por keda hasi e kosnan ei. Nos tin ku kambia, nos tin un trabou di hasi, nos tin ku kambia nos forma i nos metanan, nos vishon. Ki vishon bo tin? Mi ta kere asta prensa mes tin vishon. Kua ki ta e metanan ku nan ke logra, anto kuminsá kana den e direkshon ei pa favoresé pueblo di Kòrsou. Pasobra ta einan e kos ta sinta. Nos tur aki ta traha pa pueblo di Kòrsou. Bo sa, puntra un puntra, un dia bo sa den bo programa djis hasi un enkuesta den medionan di komunikashon na Kòrsou, tur esnan ku tin, puntra nan kual di nan tin un redaksiestatuut. Djis puntra esei so. Bo un tin Anto bo ta control? sa unda nos ta pará. Un tin un Unda nos ta control pará. riba esei? Wak, un, ora bo ta sa unda nos ta pará den e mundu di periodismo aki na Kòrsou. Anto nos tin Puntra ku kua kuminsá. tin un redaksie, saka e redaksiestatuut mustra bo. Awo, Bo ta komo nunka bo ta sa nan, unda nos ta nunka pará nan, den nunka kòrsou. nan publiká e koe ku di parlamentario nan traha riba redaksiestatuut, nan traha riba un lei p'e koe. Nos tin ku traha un lei p'e koe si. No, bo me, bo mester tin bo redaksiestatuut. Den bo redaksiestatuut ta indiká bo tur e puntonan ku mester tin den e kaso aki. Bo comprende? Y dado momento si bo no por wak aki na Kòrsou no mi mi lego bisa pa pa mi na subi mi lombo. Esaki bo bisa ya tin hopi kos ku nos por kombersá kisas nos tin ku hasi esaki den kualke un otro okashon un biaha mas pero dje forma aki nos a yega na final di e programa simultaneo aki di Radio Hoyer y Radio Mas ku Angelo Virgini y tambe Juni Joseph, Cesar Paz, ami ta Marilyn Moses y Juni mi sa mi ta permiti bo den bo cas bo mes cera porta. Danki pa e honor en berdad. Oyentenan, manera boso custumbrá y nos indica bo, mi ta spera cu boso por a saca conclusion pa bo mes for di e conversacion cu nos hiba awe aki di e programa di Polítika progresivo, manera e yama di Movimento Progresivo, nos a hasi awe en kombinashon ku interkambio ku JJ i ta tin tambe kolega di Radio Hoyer Angelo Virgini kaminda tabatin e diskushon riba e tema di polítika i prensa. Mi ta spera ku boso por a siña algu for di dje. Promé ku nos bai, nos ke kòrda bo shonnan, awe ta djaweps. Bo mes sa ora djaweps yega. Ta dia di pasarela awe. Informashon ta base di konosementu. Skucha e siguiente programa di Politica Progresivo pa bo ta mihó informá.